Arnam Teplong along CEM Public Interaction Program kebiponji aphuthak Kamdong Langchithing arat atum manghudun prok. Lakha throksi Kopili MAC constituency arlo Kamdong Langchithing sarbang 30 aphan kapatherak pusi akoi kepipon. Atheke kedamtang There chiklo niphai 12 arni Jirikindeng Rongnihang along ta CEM Public Interaction Program kedo-etlo. Bonsitame non puthot Arnam Teplong along kebipon ke kopi apotlo. Lapen Lakha throksi Kopili MAC constituency along Kamdong Langchithing along ahem kim-et aphi ta non chobaidet ason pamandet atheke batai batai arni kechak labangso aphuthak aning kithi chepaklangpon rinti. La-an an ajo arni vangpo. CEM, EM vangpo. Kuat tokon ni ta vangpo pusi netum abang kadokave ta sarpimar adet ta ning arong phru le he, chehok le he. Amatsi netum abang ke lahai ahem kim kerang ko-an ane ta non tangdir lo mati. Amatsi lasi netum abang ke sarpimar adet ta thenglang milang tington nangji pusi netum abang ke arong pen sarpimar pen thumlo. Thenglang anta netum thumlir, roilir si dak thir alongsi netum pangsong tan mati yo, non ta ju la bidup lo ga yo, amatsi pangsong tan lo. Yo non abang ke ajo arni ba terek bom terek bom morui po bom morui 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 pu an amang yo non abang ke. Hui jur abang bang velo ta hu. Ha kuna nat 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 net si bang laso program terek thak ta hu pon tiga ta hu ta. Wajar lason si achar di long he. Mana netum abang ke oi hui lo. Kera ni ta kadokave he. Mana netum along kerthe dia lom ta si yam tum ta na nangchongthui meme, nangchongthui dia ta som lo mang ya dak ke, bang Arleng Arnam pasang ate kadokave ta pupen lo pusi dak program bi pule pa-an ahem arit kikim kiti le thir adang di an ta kim det an le no an ta vangvedet ma pu bang nangkarju an si netum ma kethan si dia yak et lo. Non lahai jir bang vangvedet ta hu. Koson si karju thulang ma koson ma pusi netum abang ni oi boi le yo. Non nanglitum labangso interaction program apharman thenglang kiri ni ko-an si chepamam lo nanglitum? Netum ke netum la chepamam, thingroi ahisap dolo, theng do han kiri. La. Thingroi chepamam detlo. Chepamam detlo, arnisi ba det long pen e mati. Oi dolang, kethum dolang, kevan dolang, dak ke pangsong dolo. Ahin nang ta la-an chepaduk no. Do nai ta ho, han nai ta ho, theng nai ta ho, pu. Ne dak ajuan katerek katerek pu an, katerek pen nang pu non bang, oh, bang velo. Koson si kadolong pu ye, mat kerak pu meme ya kadolong ni oi lak lo. Mat koson ma, yam atum ta lapu-an si ikon tok bene pejan ya na leng pare kini dele. Ke non nanglitum ahin pen labangso program bivek nangji pu tong choningri ma, mate bi nang bilonglelo pu tong choningri po? Netum ateng pute hasu peta lam chak aju tangdet ke. Nang bivek te. Bi ke bi nang. Netum ke te, bejak he. Alam an ke, an ne tang tu mati lo. La, area an ke, katu beta tu long ke bang abelo. Kaprek kaprek abang. Tokon lo ada CM nangpilut thot. Mati. Bang tu kita bejak he. Ini Non nanglitum ahin pen abangke prapjin pen labangso program nangbi nangpo pusi. Nangbi nangpo, atheng alo ahan ton nang ke. Terak amelo. Non ta bom masi yo. Lalu lahai ta long enang pu netum bor-i nang pu kente. Thenglang atheng elo, thenglang alam nangpino. Kaya theng dan. Klem thek thek jat. Gari hum ni si kapithik theng mi gari hum pulo bo theng ai pu gari hum pulo mati. Laso theng ke netum chejoram det pute ko-an netum ta longji ke netum ta ne chepemam nangpo. Bang thedet pulote he. La ben ama. Ar kaprek pen la phak thu ai phis ta bang hi. Ala sa theng alam bang ke long nangkok ta. Nang chepi chu nang the duk na.